T'es en train de filmer la PLS là? On est dimanche, il est 19h, je viens à peine de poser mon Inktober. Hier, je crois en plus. Oui. Et j'ai pas encore mis mon vlog de hier. Et j'ai encore rien filmé pour mon Inktober, pour mon vlog d'aujourd'hui. Je crois que ça va être le dimanche. Je pense que de toute façon, qui fait quelque chose le dimanche? On fout rien le dimanche. Je peux faire une vidéo vlog qui va durer 2 minutes. Moi, je fais des choses le dimanche. Et coucou! Dimanche, j'ai absolument rien fait à part travailler du matin au soir. J'ai pas bougé de mon bureau. Ça sert à rien de vous faire un vlog et je pense que tous les dimanches, pour pouvoir rattraper mon retard et travailler moi sur mes boulots scolaires, tous les dimanches, je fais un récapitulatif de les Inktober que j'ai pu poster sur Instagram, les IGTV. Donc comme ça, si tu les as loupés, ça permet de les concentrer tous et que tu puisses voir sur YouTube. Et comme ça, si t'as pas Insta, tu peux les voir quand même. N'hésite pas à me dire lequel tu as préféré parmi ces 7 Inktober. En tout cas, merci d'être présente pour cette première semaine. J'espère que je vais réussir à tenir toutes les autres semaines. On se retrouve très vite pour la prochaine vidéo. We go walking and we don't care who might see us there or what they'll say. They do it anyway. We tie our boot studs round our lace-ups. These feet need reinforcements. Standing up to all this boredom. And what people do with nothing better to do, what they'll say, got nothing better to say, and what people think when they don't know anything, but act like they do, make it up, say it's true. We spray our hair into submission, upright to attention, marching to no orders. Imagination has no borders. We're lucky that, and what we could do with nothing better to do. Whatever we say, they don't listen anyway. And what we could think, well, let it be our own thing. Let it be something different than the way it is here. We could do with nothing better to do. Whatever we say, would you listen anyway? And what we could think, well, let it be our own thing. Let it be something different. Please let it be something different than just shallow thinking ambition.
like I'm feeling like someone else. Something in the morning inside me trying to remind me there's no need to worry about it and lose myself. But I'm still in my bed about it. I'm still in my bed about it. Tire à sa fin, il coule dans les ports des souterrains. Emporte avec lui frissons jurons, les longues nuits, les caleçons longs. Nous nous collerons tous les deux, désormais pour nos beaux yeux. Nous nous trouverons une voiture, nous partirons à l'aventure. Pour n'importe où je m'en fous. Tous les deux amoureux fous. Pour n'importe où je m'en fous. Des oasis exceptionnelles. Le soir venu, nous coucherons seulement dans les plus beaux motels. Pendant quelques heures, je conduirai jusqu'aux abords de mon sommeil. Puis je te refilerai le volant chassant toutes les fourmis dans tes orteils.
ride the finest horse I have ever seen, standing 16, 1 or 2, with eyes wild and green. And you ride the horse so well, hands light to the touch. I could never go with you no matter how I wanted to. Ride on, see you. I could never go with you no matter how I wanted to. Ride on, see you. I could never go with you no matter how I wanted to. When you ride into the night without a trace behind, run your claw along my gut one last time. Turn to face an empty space where you used to lie, and look for the spark that lights the night through the teardrops in my eye. Ride on, see you. I could never go with you no matter how I wanted to. Ride on, see you. I could never go with you no matter how I wanted to. Ride on, see you. I could never go with you no matter how I wanted to. Ride on, see you. I could never go with you no matter how I wanted to. I could never go with you no matter how I wanted to. Sur un coup de tête. Sur un coup de tête. Oh my God, I see you.